Nos tin huntu ku nos Raymond Labat, persona tambe ku ta un bon orador. Bisa mi, kon bo a mira e anochi aki, foral e kalidat di komuniká ku públik? Tremendo, tremendo. Pa mi tabata un anochi no solamente e kontenido, no solamente, sorry, no solamente e presentashon di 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 Joyceline Clemencia, pero tambe e kontenido kaminda nan ta bisa ku hopi di nos hóbennan i asta nos tambe di nos edat no sa sufisiente di nos pasado. Un kos ku semper mi a kana grita tambe ku ku nos no tabata katibu. Nan a hasi nos katibu. Anto esei ta un kos ku awanochi a sali bon kla dilanti kaminda Joyceline a bisa tur aña un rato tabata katibu, nan hasié katibu. Un kos ku ami semper tambe a boga p'e ku dia promé di yuli diesocho seis tres semper tabata ta e fecha ku nan a supuestamente e opresor a duna e hendenan ku el a hasi katibu libertat. Pero pa mi e diesshete di ougùstus diesshete 95 ta mesun importante, si no mas importante, pasobra einan bo tin ku bai wak kon e lucha a kuminsá, bo a tende e relashon ku e ta tin ku e otro islanan, e influensia ku Toussaint Louverture di Haiti ta tin p'e. E ta un kos ku mi ta kere nos hendenan mester sa. Jocelyn a bisa tur hende tambe, wak pa bo a lo ménos un par di minüt pa dia pa bo tuma e atenshon, papia ku bo famia, splika nan, konta di pasado, si ta muzik, papia over di muzik. El a tin tantu kos ku el a bisa no tiko ku osea mi ta tira kos e ta informashon ta hopi. El a papia di di Alice Juliana, el a papia di Pater Brenneker. Tur ta mi kòrda tempunan ya morde supla. Tremendo, tremendo. Ya mi ke yuda yuda Raymond. El a bisa ku e un mapa blind di Kòrsou, anto konta bo famia, konta bo yunan, bo nietunan ku a nase aki, di unda bo ta bin, ki área, detayes, pasobra muchanan ta keda kòrda e kos nana. Anto el a pone tiki tiki nos lo yena nos historia, pasobra ta nos e historia nobo. No, esei ta sigur, esei ta sigur. Ora el a bin ke e e e e mapa siego sin nomber riba dje, mi tambe a keda wak, mi di no, einan mi ta ta bai, einan mi a nase, einan mi a lanta, einan mi ta por pone trampa ku e totolika, einan mi ta bai tira yuwana. Tur tipo di kos. Anto ora e nombernan sali despues, bo ta bisa, ey, tremendo. E ta bèrdat. Mi ta kere historia ta keda bibu basta bo sigui kont'é. Si dado momento bo stòp di konta historia, no tin historia mas. Anto manera Joseph bisa, ta nos di historia. Pasobra awor ku nos ta aki, despues bo ta wak aki un par di shen ai òf aki shen ai, nan ta papia di nos. Kiba nos tambe ta trahando historia. Sí, anto nos hóbennan tambe, e parti di e hóbennan tambe ta ta importante pasobra manera semper nos mes a boga, nos TV pero tambe map, nos tin di envolví e hóbennan, pero no solamente e grupo elitario ku ta bai hbo, mbo, tur hóben, no ta importá ken nan ta. No, sigur sigur, pasobra no no lubidá no, si nos no invertí awe den e hóben, kos ku semper mi a hasi, Den mi den mi karera komersial òf profeshonal, si bo no invertí den hóben, ta kon nos ta hasi mañan? Ta e hóben ta e futuro. Nos tin ku sigui invertí den nan. Nos organisashon, por ehèmpel map, nos tin awor aki bastante hóben den nos direktiva. Dikon? Nos no por keda sinta pa semper. Nos tin ku duna nan e oportunidat pa desaroyá i take over di nos. Si nos no invertí den hóben, lubidá. Jocelyn a bisa atrobe, Sigui konta, pasobra ora ta ora bo konta, e historia ta sigui biba. Bo ta sigui konta, nan ta sigui konta nan yunan, ku ta ta muzik, ku ta idioma, ku ta sierto dichonan. Ami ta mi gusta mi dichonan. De bes en kuando mi ta tira nan, òf nan ta keda wak mi manera ta wak awa ta kima, pasobra nan ta komprondé. So ántes tin mi ta kòrda te mi ta bai banda abou, mi ta bai sinta ku grandi, grandinan riba suela. Kome e sòpi ku nan a traha i mi ta skucha e dichonan ku nan ta papia, e palabranan ku nan ta usa. Pasobra pa tur ekspreshon, tur kos na nos idioma tin palabra p'e. Pero pa flohera nos ta tuma palabra di un otro idioma, tir'é den dje, bru'é den otro, hasi un tutu di dje. E ben, nos tin ku kòrda bon, Joycelyn a bisa kos anochi tambe, nos idioma ta esun mas, un di e mas fuertenan. Resiente tin un artíkulo den New York Times ku papiamentu ta un di e tiki idiomanan papiá den un komunidat chikitu asin'aki ku a keda biba tantu tempu. Gran parti di idiomanan a disparsé despues di tempu. Papiamentu a keda bibu bibu. Sí, ta nos mester kòrda e kon aki i kompartié ku otro. Nos di nos TV tambe ta kere ku. Bo por duna kuantu kontribushon ku bo tin, pero tin yega e momento ku bo mester por hala un banda laga otro hóbennan tuma over. Sigur, sigur. P'esei nos ta preparando nan, nos ta trahando ku e hóbennan, kaminda nos ta forma nan. Ami ta bisa semper, lokual ku bo tin eksperensia ku bo tin den bo bida, lokual ku ami tin meimei di Dios oreanan aki, kos ku mi ta bisa semper, no hende por kit'é fe mi. I lokual ku mi tin, mi ta kompartié ku otro, mi ta duna nan e. Ojalá un dia nan tambe ta hasi meskos. Si tur kos ku nos tin, nos keda want'é, ten'é, hasié di nos so. Ora nos no ta bai pa su kòrda bon, nos ta kinan pa semper. Ora ku dado momento nos tin ku bai, nos ta bai kuné. Anto ke pasa? Esei ta konta pa idioma, esei ta konta pa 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 historia, esei ta konta pa dichonan, esei ta konta pa resèpt rei ku nos gusta kome, esei ta pa resèptnan. Kompartié, duna nan e, pasobra mayan e ta keda bibu bibu pa nan i pa bo yunan i nan yunan i pa hopi tempu mas. Esei tabata Raymond Labat. Djis ki nos por a modi Saka Joselin Clemencia for di e grupo grandi di hende ku ta kontentu di a mir'é na Hulanda, ku ta rondon'é, bras'é, sunch'é. Nos ta bai mustra bo e potretnan tambe, tres'é dilanti kamera pa nos tende di dje. Nos tin ideanan novedoso, pero atrobe na Kòrsou hendenan tin miedu di hendenan ku tin ideanan otro, nobo, refreskante, ku ta empower hende pa saka lo mihó for nan mes i pa nan ta ganadó. Keda pendiente www.nostv.com y tambe Nos TV riba RTV 7 tur djadumingu. Anto once in a while e nan na Tele Kòrsou tambe den Mòru Bon Dia òf den Notisia bo por mira nos. Loke ta pasa aki na Hulanda paso Nos TV ta bo wowo aki na Hulanda.